เทวดาเมื่อองบานโจลตะกอลพระดำเนินประเพียให้ตูลสัวพระดำเนินประเพียถ้าปนลือขนองโลกเมียนปนมานอย่างปนลือขนองโลกเมียนปนมานอย่างโลกพลือฉบะดาวปนลือเตียงลายนะยื่นขยมประอังหมอกกอลำใบสู่ประเมียนประเพียเธอโดยมาดังน้อหนังบานดังในปนลือนกบานสู่ประอังท่าปนลือขนองโลกนั้นเมียนประมาณอย่างจังอะบานประเมียนประเพียประอังตรงตราธาจัตตาราโลเกปัจโจตเตาปนลือขนองโลกนี่เมียนบุญอย่างมันเมียนดอลพรามอย่างเต้คือประเทศมวยประเทศพลูเปิลไงประจันพลูเปิลยบไอพลึงพลูขนมตีโนโนแตงยบแตงไงประสมาสามปุตประสาเลิศปนลือแตงหลายปนลือนี้มันเมียนปนลือดอตเตยเลิศลบหลายนั่นคือปองตรงวิสาจินียมโพเตวดาได้สะสัวทาขนองโลกนี้มีนปนลือประมาณย่างอันพระองค์สมใดทาเมียนประหยัดเด็ดประจันปนลือเพลิงให้นั่งปนลือระบบพระสัมมาสัมพุทธยังยังสกอไลนะคือปนลือประหยัดเด็ดนั่นคือปนลือไอ้นะปนลือประหยัดเด็ดนั่นคือปนลือแร่เปลปรกปลมโรดาทั้งไงเล็กนั่นคือทาจีเปวิลีได้ประหยัดเรียนะประมาณจีดับปีเมาเด่นหรือก็สกคลาเชียงดับปีเมาจังเตอร์นั่นไงเมียนสกมาเยื้องชวนดับปีเมาหรือก็ท่าดับปีเมาเชียงจังเตอร์คลายคลาทั้งไงเรียกรอเล็กเนี่ยเมาเปิลใบไอ้บันเล็กจังเตอร์ไอ้เป็นนู่ประเทศมูจมนวลนะในประเทศมุ่ยจำนวนโดยเฉพาะในประเทศสวีหรือก็บารังหรือก็ประเทศอเมริกาจังเต้เมียนคายคลานั่งเมาใบบุญโยบไอ้นั่งตอนเล็กเด็กจังบ้านนี่แต่พลืออยู่แต่นั่นไงพลือบ้านอยู่โฮดัลดับปลาเมาไอ้จังเต้นั่นไงแต่สกมายังมันเซอร์ไว้คือโยบนั่งไงจรานแต่สมัยขณีนั่งนั่นคือปนลือประหยัดนั่นคือพลือเปลทั้งไงหรือประหยัดนั่นเต้นพลือเปลทั้งไงปนลือประจันพลือเปลยบนะเปลยบนั่นก็มันพลือครบแต่ยบได้ยบคลาก็จำยบใครรอนโนยเตอร์นั่นก็มันเซอร์พลือมันเซอร์โดยถ้ากรอบบานพลือจับปีมาโรยเตอร์ทั้งไงมาโรยมันเซอร์ไอ้ปีไปโรยปรามโรยไอ้ยังเตอร์นั่นไงเรียงยกใบเชื่อติดเด็บอันเรียนั่นไงตัวแต่จัดพลื้อไอ้ไงดับบุญโรยไอ้จังคือนะตัวละจัดพลื้อนั่นมันพลื้อติดเด็บติดเต๋นั่นไงเต๋จังเด่นนะจังเป็นลือประจานนั่นพลื้อไปยกไปทั้งไงคือประจานอัดเมียนเป็นลือเต๋ได้สาแต่เป็นลือประหยัดติดนั่นเลือดลบเต๋หายไอ้ปนลือเพลิงพลือขนมตีโนโนนะเพลิงเพลิงปฏิบเพลิงกลเพลิงออกเพลิงอยู่บางเพลิงไอ้ไอ้ต่างออกเพลิงกิสนีไอ้นั่นคือนะเมียนเอากระไรนะก็เพลือเอากระไรหนึ่งจังเต้นนะนั่นไงให้ดอลเตยปนลือประสมาสามปนนั่นคือไกลเลยเชียงปนลือแตงใบขังดาเมียนปนลือประหยัดประจันให้ดึงปนลือเพลิงปนลือประสมาสามปดนั่งสมดาวดาวปนลือใบในยี่สิบปีปนลือระบบประสมาสามปดเฉียประหยัดสมัยระบบอังก็ไกลเลยนะได้ปนลือได้เฉียประหยัดสมัยได้อาจเมื่อเคยในพเนจรนั่นเองคือปนลือนั่งไกลเลยดาวปฏิญญาเพียบโดยเชียร์ขนมปุตตะสมัยเธอเยี่ยมกะปาเดฮาขนมไงบ้างอ่า
sầm đai bạch thọ mạch cha rư có thay tra đằng ấy chẳng miên phần lư ở cha na nâng ấy nâng cứ phần lư đại chỉ phần lư po thì phần lư po đấy phần lư mà giang tiết cứ sầm đai đó phần lư bảy nhà rồi bà pre sam a sam bột phần lư bảy nhà rồi bà pre sam a sam bột nâng cứ cày lên chiên phần lư bảy tết bảy chan phần lư phơi từ tiệt rồi ấy bộ phận lư bảy nhà là bà ông cứ ai chặt lu từ khăn rương bảy nhà nâng bò làm mặt bàn cướp giang tầng ở phận lư là bà phải xem sao phận để đáp lư lư lộc nâng lư phận lư phải tật ấy nâng cứ đòi xa tới bà ông khơi cả bật khơi sạch chạ thô nâng phận lư cứ cả khơi sạch chạ thô đi cài lề nhá phận lư phải tật có phư phư tại phần tu tư nè na đại miền phật mình khoa mình bị cả nó cứ ai khơi ba nở rụp từng lại từng buồn để tự khơi đào chạ khổ và nhiên nè phần tai mình ban khơi nở rụp nó mình tiếng chia tốc chia anatta tê miền tai phần lư bản nhà đã bỏ pre samma samput tai phần nó để ai khơi nở phần để ai khơi nở rụp sầm lên lần rụp họ thà bẹ từng nó cứ miền sập hiệp mình tiếng chia tốc năng chia anatta cái đấy khơi bần lư tặng ở nó miền cà prai prul nương ngày khơi sập hiệu vẹt thua tặng ở nó miền cà prai prul này cứ bần lư bản nhã rồi bỏ bệ sám á sám bột chẳng bàn chi bần lư bệ sám á sám bột nó cài lề nhá tiếng bệ hạ sám ấy có cài lề chieng hạ sám ấy rồi bỏ bệ hạ tết bề đại phật ông tra đăng phật ông sùng đại thọ mạch cha rồi có phật ông sùng đại diệt mà cả ba đề ha ấy chẳng tới cứ bần lư nó mùi mơn chạc cầu hòa lắm đến rồi có anh non đã chạc cầu hòa lại chẳng tới nâng anh đôi chìa bình lưu bà tết ra lưu bàn tại mùi chạc cầu hòa lần tại bình lưu rồi bà sạm bà sạm bốt trong sạm mây khắc cứ lưu cài lên còn là dương mình bàn cả toàn đây bình lưu nâng bàn rồi lột bị lột này thở hơi nâng anh để cao lại bà ông nâu miền về chuẩn thô đồ miền đồ lai thì hôm nay rất giang na giang na nó cứ bình lư nó ở cha cài lên nha nó bình lư đại bệ hạ mấy có cài lên tới hai bình lư mà giang tiết cứ bình lư đói bệ hạ bảy nhà rồi bảo bảo ông nó cứ cài lên chiên bệ hạ tết bệ chăn thì cứ bình lư nó cứ thả chặt luôn từ đó sập hiệu vẹt thô từng lai từng buông như này men tại phư khơi trầm tại rùp và nâng thế tại bà ông châu thuộc thuy đọc nông rùp nâng tự tiết đại miên sập hiệp bài bùa mình tiền tốt dạng nà nâng cứ bà ông khơi chấp bạc nâu sập hiệp bà rùp nâng đòi bà nhà rồi bà ông khai lên nà chẳng bàn phút ổ thị sát dưỡng nâng trẻ thla nâng bà côn rồi bà ông á bà ông miên bà bà nhà côn nâng ổt đông ổt đòm nà dương miền sầm nang bàn mộc tu tu scol pre sama samput chi bờ rồng sát đá chi bờ rồng kru đã bỏ dương để bờ ông trung co sang bon ba đam mây đầu chân hay sạp tây dương nâng mình bàn co sang bon ba đam mây đôi bờ ông thế tại dương có ai riêng thôi đã bỏ bờ ông bàn đến chặt tục thả ở chá đến chặt tục thả ở chá để dương bàn một score thua là bà ấn dương bàn bò đi cha bột phê đi dìa mình bàn bò đi cha nâu ông kẹ về ở Việt Nam mùi thư tiên đòi bà đà mặt hạ bà đà mây đôi bà đà miền bà phía tế tài dương ai riêng score phải chạy thua tam bà ấn bàn ní cứ chìa liệp bà bà dương hai nâng ấy dương miền Việt Nam ai mở từ tu school thua nâng bán riêng thua nâng bán thua nâng bậc Phật và ông tra đằng hay dương có riêng school thua nâng bán thì đòi mình chạm bạch hot nơi đôi bà ông nâng ấy mình chạm bạch hot nơi đôi bà đồng viên bà phía to su chia dương bằng bệnh bọn bà đồng mấy khai lên nốt tê dương bán hot đôi bà ông nơi đôi bà ông chia dương đôi bà ông tê có bình tế dương ai riêng thua được bà ông bàn đài chẳng á
nâng ngày đôi chỉ riêng cái càng nghe là khá dương mình bàn prang prai thế tại dương bàn tự tuột phò đài thì mình sơ chỉ bàn prang prai và màn thế tại dương bàn tự tuột phò đài nâng ngày anh nâng về chỉ riêng sầm nang rồi bỏ dương cái vấn đề về tệ tôn tư chỉ mùi nâng bon chả rồi bỏ dương để trời chuộc nơi bình lư nâng đài thì đôi chỉ bình lư bẻ tết bình lư bẻ chan ấy chẳng á dương miền bàn từ bằng cát bẻ tết bằng cát bẻ chan ấy tê đôi thà bẻ tết rẻ láng dương miền bàn từ chồ ruộm rình kia nè prạ đầm bay nâng bầu prạ phơ prạ phơ bon ca prạ sa mà kia đầm bay nâng tình mà sân phương đã bẻ tết rưu có thả thơ vô rìa kì sân y nâu bẻ tết rưu có thả dương từ prang prai nằm bay nâng vô phương đốt bẻ tết ở chế lăng đầm bay ấy phương tao dương ọt bàn thơ ấy tăng ọ tăng bị cao ọt mó cứ thả khơi nhìn bẻ tết rè lăng lệch tử vinh rè lăng lệch tử vinh chẳng dương ọt mên tử prang chì mùi nâng bẻ tết tê bẻ tết nâng có rè lăng màu năng ngày dương còn tại miền bốn miền này để mình khoa mình bị cà tới cứ khơi bình lư bẻ tật lần hai năng ngày dương còn tại miền này khuôn ai là ó đó nhận nhầm còn tại miền này khuôn ai nắng á năng ngày này được bọc khuôn mình bị cà nắng phần nắng ai khơi bình lư bẻ tật bàn hai tại dương ở bàn từ bằng cao bình lư bẻ tật dương ở bàn từ phơ ở bàn từ chồ ru ở bàn từ thay toam bình lư bẻ tật ở bàn ra dạng kia do lôi kia đầm bay bằng cao bình lư bẻ tật nè cao cầm hôn bình lư bẻ tật hai dương từ chui ở miền bẻ tật rẻ lang ấy ở bàn phơ nè ná còn bàn phơ đấy nông lục này nàng ngày tiền tiền bị phục lộ nâng miền đã đá từ chui ai bẻ tật phư khải lộ bẻ tật nâng phương ai dương từ xạ thmo ao rư có thả dương từ đây những kia ai na do bị cháy đầm bay nâng từ co sang bẻ tật ai phư ai nô mình men miền đã đá chui ai tới đây phư mọi chẳng cái nè dương bị miền sầm nang chẳng mò để bồn bò dương nè để trở bàn miền bình lư ai phư nâng bài sân chỉ ở miền bình lư tới dương ngân tầng ngọc này đằng này năng chịu bón rồi bỏ dưỡng để dưỡng bàn chúa bình lữ bé à tết thì nè bón rồi bỏ nhiệt nhiều là ngày bình lữ dưỡng ở trăm bài hot bằng cá tại dưỡng bàn chúa tại dưỡng của tôi thì miết nơi rồi bỏ dưỡng là o đá từ dưỡng bàn chúa nơi bình lữ bé à tết nè ní cơ là chân là dây xịt đây bẹp thiệp thả để dưỡng bàn chúa nơi bình lữ bé sám sám bột bình lữ bé thổ nè dưỡng ở miền bàn từ chui co sang bón ba làm mây nâng khnông phnai nà mùi chui đo bè bà rộng bồ đi sát thế dương bàn tử chui thơ tiên rẽ xa sơl chùm nô bà ong thế khnông cam bình nờ ba rà mây thố dương bàn tử chui bà ong nôi nà nâng nhiệt nhôm nà mùi để thạp bàn tử chui bà bình bọn ba rà mây đo bè rà miên rà phì ca lê bà ong trông co sang bọn ba rà mây nó dương miên bàn chui thế ạc bàn chui thế dương còn để thưa bọn này khôn ai và bột trà đang làm không lốp dương còn miên tự chui nè băng chỉ mùi mi rưỡi gọi thả tự chui cắt kẻ lẽ chỉ nuôi vợ ăn tự chui say say nó có ăn tầng dương ăn miên ban tự chui vợ ăn ấy thế nè tam bật tự nó dương miên ban chui ấy thế nè ngay vận tải dương ban chui press sama sam bột đại nè dương ban chui press sama sam bột đại nè ngay nâng chiếc bọn bò dưỡng đôi bệ hạt tật để dưỡng bàn từ bằng cao bệ hạt tật dưỡng bàn từ đột phương ở bệ hạt tật chè làng rẻ làng phư lột thế bần tè rẻ làng mò nâng bần lưu hàng cao để còn phư thòm đá thòm đá bần đây bần lưu bệ sở má xam bốt bần lưu bệ thô đà bà ông còn thăng nêu rồi hốt đào sọc thằng ngày bần lưu bệ thô đà bà ông mơ đại phần này cho tế mơ mình khơi như thế bần đây trời sắc xa nữa hay xua thả khơi bình lưu bệ sầm sầm bốt khơi bàn dạng mạch nè nè khơi bình lưu bệ sầm sầm bốt bàn thế nè ai khơi như lúc cùng nu bỏ ăn ai khơi ấy ấy đôi sầm máy bốt cả bốt bò để sát ai khơi bệ rẻ sầm máy bệ đập miên đập phe đập nè sạch thảm mặt đà vận tải
khơi nơi thom mẹ rèn xây bình lư bà thô rạp bà bốt đó bốt thể rèn xây thom mẹ rèn xây cứ bình lư rạp bà bốt nâng bà thô nâng cứ trâu khơi nói bà nhà rạp bà luôn thế nè trâu khơi nói chất đây bà nhà rạp bà luôn tớp khơi nơi bình lư nâng bà chẳng bình lư bà sạm bốt bà dân bà chà nà tới thắng bình lư bà bốt ọ chá dân tù mơ khơi nhà mách nó sắp ngay khơi nơi bình lư tiền bình lư a kì sân ni pool tôi thông bình lư bình tật bình chan ấy chẳng hạn khơi bình lư bình lư bình bột này cứ thả to tại nẹ sắc xa bật thoa bàn khơi ưu tia họ khơi nhà mình bình sở má xam bột riêng ảo dương mơ khơi nơi sáng tha đã thoa đã mình tiên chuyển tục người nét nâng ấy bình lư bình bột đại bảo ông bình chàng tờ người nét ảo khơi sáng tha đã thoa mình tiên chuyển tục nâng cứ bình lư bình sở má xam bột đại bảo ông bình chênh tới hai dương à sai bần lư được bà phật ông nấn cứ thọ mà rèn xây được bà phật bột nấn cứ ở khơi song kha được thô đây mình tiền nấn cứ chia bần lư thô được bà phật bột đó tiền thọ mà rèn xây á bần lư bà thô được bà phật bột chia mà cha nấn cứ tha bằng trăng bằng hai nhở khơi nè bằng hai nhở khơi bằng lư ở khơi nè ở khơi âm pi rup niệm đại miền ca ca chỉ tham mà đa rồi luật chỉ tham mà đa tham mà đa nó cứ đòi xa tham mà rèn xây bần lư bần thô nâng ai bần lư bần hạt tật thưa mệnh nâng bàn khơi sang khai được thô mình tiền tiền pro sơ mai để ăn miền bờ bốt có miền bần lư bần hạt tật đại tại ăn miền để ăn trả đằng thô thì nè còn là khơi như rùm tham mà đa tham mà đa ấy nè nâng ai chẳng bần lư bần thô thế thì khơi cả bật Skoal kun, skoal to, skoal kho, skoal trâu, skoal la o, skoal la krok, skoal so, skoal khmau. Skoal khlai, skoal bận đất, đào xa tai phần lứ, bệ thổ, thoa mẹ rèn xây, rập bó bệ xà má xàm bột. Hay thoa mẹ rèn xây rập bó bệ bột, ta dương miền bàn, chô ruộm, bằng ca nơi bệ thổ nâng tế, dương ạc bàn thơ tế. Bà bút bà ấn trông chìa bà cô trạc đăng đài bà ấn ấy đài bón bà rà mấy rà bọc bà ấn tài bà nọ dương mình bàn chui cây ca nghe khăn ông ca trạc đăng chìa bà bút nâng dương ạc bàn chui ấy tăng ơ nâng ấy tăng với bà ấn co vây co chân năng đầm bây trạc chìa bà bút xong bón bà rà mấy tích mà đong rà hốt nâng ạ ạc ca lò dương vái dương mình bàn cho ruộm chui bà ấn tê tài dương sạp tại bàn phò đài cứ dương bàn chụp bà sạc sản á rồi bó bà rẻ ơn khơi nhé khơi nâng chỉ liếp bỏ dương thế nâng ấy chỉ liếp rồi bỏ dương đó cây lệ nhé chỉ liếp rồi bỏ dương đó cây lệ đồ nè côn bà sạy khá hành chẳng ấy miền bốn tự cát khá nóng cầm nát chỉ mùi nâng bốc mà đáy để chỉ nẹ miền thô miền bốn miền tiền nơi miền làn chi nàng ấy ấy miền tra sầm bát ấy chẳng thể câu nâng ắt ban từ chui ro tra sầm bát ấy phục mà đài thế sáp té ban từ ca khăn ông từ câu nâng có thứ chia mà chặt tro bò đi phục tra sầm bát nơi chỉ mui phục mà đài nông tiền nâng đài thế đài xa thế phục mà đài nâng miền tro sầm bát hay nè chẳng tới có câu nâng rồi nâng à sai tra sầm bát rồi bò phục mà đài nâng thế tại sao thà con đang miền bàn chui rồi tao sập bàn té à đang dậy bị con để cài khăn ông tao cố nè để miền tao sập bàn hơi á nè ăn bàn chui rồi để bắt tay con đang sập tại miền sầm nàng mọi chẳng tại sầm nàng đang có bàn nó bị con đang thọc phơi bón bị mồn mỏ đấy đấy nè thọc bàn phơi bón bị mồn mỏ đấy tớ một cài khăn ông tao cố nâng nè cài khăn ông tao cố để cái miền té nơi miền làn chi miền lôi chai miền tròp miền à ha bò để phục cục cọt nữa các bạn bon đần tích mình cài trong tờ cầu lần thì mình cài trong tờ cầu lần thì tờ cài trong tờ cầu để rửa chai tục lồng ba dục hai nước đá rửa cục bông ấy ấy dân tư đằng bài tất cả na ti sầm ra nơi na đằng thì này nhé các bạn bon nè để chọn lược làng thả bây giờ mình là phía đôi chiều phục mà đài rồi bỏ dường chẳng dường bán chui rô trò xâm bát cư bởi nhiên rồi bỏ ăn sạp bởi nhu tự nhiên rồi bỏ ăn ấy bởi tay sạp thì dường bán chùm nay sạp bởi nhu tự nhiên nâng đài bà này thả mấy bà này thả dường bán
ផលអំពីសัพពញ្ញុតញ្ញាណរបស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងណាយើងបានផលអំពីសัพពញ្ញុតញ្ញាណហ្នឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងនៅសច្ចធម៌យើងបានស្ដាប់នៅសច្ចធម៌ហ្នឹងដែរឃើញណាយើងមិនបានបំពេញបុណ្យបារមីដោយព្រះអង្គទេតែយើងបានផលពីការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះពុទ្ធដែរ นั่นก็คือเรียบของយើងទៀតជារៀបរបស់យើងឯងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងគិតមើលដូចលើកឡើងឧទាហរណ៍ថាព្រះអាទិត្យយើងបានធ្វើបង្កើតព្រះអាទិត្យប្រច័ន្ទក៏យើងបានធ្វើបង្កើតប្រច័ន្ទប៉ុន្តែយើងអាចមើលឃើញប្រច័ន្ទយើងអាចមើលឃើញព្រះអាទិត្យយើងអាចអាស្រ័យនៅនឹងពន្លឺព្រះអាទិត្យធ្វើកិច្ចការងារទាំងឡាយទាំងពួងបានណាហ្នឹងចង់និយាយថាយើងមានសំណាងមានភ្នែកតែម្យ៉ាងគត់ ហើយព្រះអាទិត្យយើងអត់បានទៅជួយធ្វើអីឲ្យភ្លឺទេយើងអត់មានសមត្ថភាពទៅដុតទៅអីអីណាឲ្យភ្លឺទេតែយើងមានបុណ្យមានតែភ្នែកភ្លឺឃើញពន្លឺព្រះអាទិត្យហើយអញ្ចឹងណាទៀតហ្នឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកយើងមិនបានជួយអីព្រះអង្គតែយើងបានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះអង្គដូច្នេះបើក្រាន់តែស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះអង្គមិនបានហត់នឿយដូចជាការបំពេញបារមីរបស់ ព្រះអង្គទេតើមានអីហត់នឿយដោយព្រះអង្គទេរឿងអីដែលយើងត្រូវខ្ជិលច្អូសនោះទៀតយើងមិនត្រូវខ្ជិលច្អូសអីទេណាយើងត្រូវប្រឹងប្រែងព្យាយាមទៅព្រោះពន្លឺព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងមានកំណត់ពេលសាសនារបស់ព្រះពុទ្ធមានអាយុកាលប្រមាណជា 5,000 ព្រះហស្សាហើយជាង 2,000 ឆ្នាំទៀត ដោយថាយូរប៉ុន្តែរាវតែរាវទៅនឹងជាង 2,000 ឆ្នាំទៀតនៅលើលោកនេះគឺថារលត់ពុទ្ធសាសនាក្នុងឋានមនុស្សឃើញណាឋានមនុស្សរលត់បាត់បង់ពុទ្ធសាសនាអានឹងគិតមើលទៅដូចជានៅយូរជាង 2,000 ឆ្នាំប៉ុន្តែយើងក៏មិនមានអាយុដល់ទៅជាង 2,000 ឆ្នាំនោះណាយើងសល់ប្រមាណឆ្នាំទៀតនឹងអញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទកាន់ពុទ្ធសាសនាបានប្រមាណឆ្នាំទៀត នឹងហើយរក្សាសិលបានប្រមាណឆ្នាំទៀតដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមបានប្រមាណឆ្នាំទៀតនឹងហើយអញ្ចឹងគឺថាដឹងជាបានប្រមាណឆ្នាំប្រមាណខែទៀតទេពុទ្ធសាសនាមិនទាន់បាត់រលត់ពីលោកនេះតែជីវិតយើងត្រូវបាត់បង់មុនណាទេជីវិតយើងត្រូវបាត់បង់មុនមុនការដរធាននៃព្រះសាសនានឹងគឺថារូបរាងកាយនឹងត្រូវដរធានមុនអញ្ចឹង ណាអញ្ចឹងគឺថាតន់ពេលវេលាជីវិតយើងក៏នៅរស់ព្រះធម៌ក៏នៅមានល្អទាំងអស់ពេលវេលានឹងក៏ទៅព្រះធម៌ក៏កំពុងមានជីវិតក៏នៅរស់ត្រជាក៏អាចស្ដាប់ឮមានសទ្ធាទៀតល្មមទៀតល្មមវានៅតែមានសេចក្តីព្យាយាមប្រឹងបន្ថែមទៀតទៅគឺថាឆាប់ដើរឲ្យដល់ទិសដៅដែលយើងត្រូវទៅពោលគឺព្រះនិព្វានហ្នឹងយើងបញ្ញាបញ្ញាទៅតន់ព្រះធម៌ក៏នៅមាន ហើយសទ្ធារបស់យើងក៏នៅមាននឹងហើយទៅជានៅស្ដាប់ឮហើយនៅតែសេចក្តីព្យាយាមប្រឹងប្រែងដើម្បីចម្រើនបញ្ញាបន្តទៀតទៅនៅតែប៉ុណ្្នឹងតែឥឡូវព្រះធម៌នៅមានពីបត្រៃបេដោអធិកថានៅមានត្រជាយើងនៅស្ដាប់បានភ្នែកនៅអានសិភៅបានមាត់អាចនិយាយចរចាសាកសួរសន្ទនាធម្មសាកាឆាបាននឹងហើយជាសំណាងរបស់យើងនោះ นั่งไงหมดนั่งอ่านนี่ยัยจอจาสันตินีคณีไอ้ไอ้ยังเต้คือถ้าโอกาสละอสับกรุบตรงอ้อน้องเปลี่ยนเลยฮะโอกาสละอสับกรุบตรงอ้อโอกาสมีโอกาสพระเนี่ยนะคือถ้าโอกาสละอโอกาสละอบ้านหมดดอลไฮเกย์ปนิจกรรมไปไหว้วันเกย์โลกผมเอาเส้นไอ้นั่งโอกาสละอโอกาสละอไอ้นั่งโอกาสละอนั่งเวียละอให้ปันแต่มันละอโดยแต่ยังกลมปงแต่เนื้อเมียนชีวิตรุ่นเนื้อเต ឱកាសដែលយើងកំពុងមានជីវិតរស់នៅនេះជាឱកាសល្អបំផុតណាស់ទេណាជាឱកាសណាល្អបំផុតសម្រាប់យើងរឿងរស់នឹងវាជាឱកាសល្អមួយហើយប៉ុន្តែរស់បានរៀនពធបានស្ដាប់ធម៌បានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមនេះជាមហាឱកាសឱកាសមានតម្លៃកាត់ថ្លៃមិនបានណា นั่นไงโอกาสมีนตำลายกัดไทยเหมือนบานเต้นั่นไงจังเงียบโยมปุตบอลสัตว์ยังไปจานามือนั่นไงตรเจียเนื้อเมียนอาจสดับพเนจเนื้อพลื้ออาจเมือสิบเผาโถไอตะบานจังเต้หมอดอาจสะสู้อาจไอบานจังเต้นั่นไงพเนจตรเจียนั่นไงหายเนื้อเมียน
cái để ai thưa cái ca nghe là o bàn nâng nếu miền chết để ai trẻ ri nâu sự đây là o bàn thì nâng chi ở ca là o rồi bỏ dường á.